di adia di hulu denai di baruh mandi joga luakan so jika mati di ambo dahulu hutang piutang rilakan sajo jika mati di oi ambo dahulu hutang piutang rilakan sajo sakit di badan dak kabar ubah sakit taraso nyilu kasadonyo biarlah ambo dia bapa yang rumah asajan adi batu kapulo biarlah ambo dia oi bapa yang rumah asajan adi batu kapulo onja urang usah diturunkan kanalah diri dia yo sadari kini ananan kete komadi oi sadang arek makai malah kita jorang nagari ananan kete komadi oi sadang arek makan malah kita jorang nagari salah adi camekan denai rilanyo adi nanden harukan cintolah lamodi nan kita pakai ananan isu jan sio-siokan cintolah lamodi oi nan kita pakai ananan isu jan sio-siokan aurang usah diturunkan kanalah diri dia yo sadari kini ananan kete komadi oi sadang arek makan malah kita jorang nagari ananan kete komadi oi sadang arek makan malah kita jorang nagari salah adi camekan denai rilanyo adi nanden harukan cintolah lamodi nan kita pakai ananan isu jan sio-siokan cintolah lamodi oi nan kita pakai ananan isu jan sio-siokan joy ko seso bapa yang rumah sakinan indah orang hiraukan
biarlah denai rapuh di rumah nyampang kok mati. Tolong relakan